Gak lucu ya? Kayaknya gak lucu cerita ini. WhatsApp, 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 WA, WA, WA. Bertemu dengan channel saya, Muhammad Zauki 95. Pada hari ini saya akan membacakan sebuah cerita dan kiriman dari teman saya. Gak usah sebutin ya, sebutin aja deh. Ipul Sep, dia gak punya YouTube, jadi jangan dicari Ipul Sep di YouTube ya. Oke, ini saya akan bacakan kisah bahasa Banjar. Kisah romantis kakek dan nenek. Pada sore hari, kakek wan nenek duduk di atas atap mahadangi sunset bedua, kemudian kakek menderi nenek. "Oh, Nek, makasihlah pian sudah nepatin janji pian kada ninggalin ulun biar kaya apa ja." Nenek menjawab, "Kakek ai, inggih sama-sama, ulun ingat banar penderan ulun tu pas kita lagi pacaran di happy anniversary yang pertama." Anniversary jua kalinya nih, katanya nih. Kakek jawab, "Umai, nenek nih so sweetnya, masih ingat aja lagi." Nah, aku aja yang baca kada ingat jua kayaknya nah. Yang ingat jua lah nih. Aduh. Nenek jawab, "Iya dong, kada sama pian pang, lawan umur aja kada ingat lagi." Nah, pas tu tetawa behimat kai. Tetawa behimat kai. Mana yuk? Nah, udah tetawa gimana? Tuh, mana tadi? Nah, tetawa behimat sampai kerepokan awak, tepulas-pulas nih, sampai keracungan gigi tepaculan. Nah, jadi tagur olehnya nih pakai ekspresi sedih. Sedih. Nah, ujar nenek, "Oh, Kek, pian tahu aja kalau ada siap pertemuan ada perpisahan." Takajut kakek mendangar, kira sidin handak ninggalin sidin kalo. Kada kawa menjawab kakek, limbah tu pilu hati handak ditinggalakan nenek tercinta. Bila sedih, pas handak nangis sudah kakek nih, sambungi nenek ai penderan. Tapi Kek ai, yang kawa misahakan kita tu maut ja, yang lain kada kawa. Makin bebanyak mata kai mendangar, makin bebanyuan kalinya. Tulisannya kaya cak ayam. Oke. Makin bebanyu mata kakek mendangar, lalu baucap ai kakek dengan penuh rasa cinta. Panjang pinanya ceritanya nih nah. Kakek nyahut pulang nih. Ulun dasar sayang, Bo. Apa nih tulisan nih? Eh, bakuan kan? Ayo. Sayang bawah tahi. Oh, bujur-bujur cinta lawan pian. Ulun kada handak kehilangan pian. Wah. Nenek, di dunia ini kita pasti terpisah, tapi kaina di surga sekelambu pulang kita. Weh. Kakek mendangar kata surga langsung refleks terpikir, bidadari, ujar kakek dalam hati. Aku di surga kena biar kada aku maanui urang tuha kaya nyawa, Nek ai. Baik unda maunggat bidadari, nyata anum bungas ha pulang. Sekali mendapuk di belakang kakek, didapuk nenek, takuciak kakek langsung batuk-batuk. Tulisan nih. Kada bagus lagi. Kacak nenek si kakek di gulu, ujar nenek hamuk baucap. Pander napa di nyawa, Kek? Hati nyawa, Kek. Uma tulisan. Kita bahas tulisan bentar aja ya. Kakek, pian mendangar kah sayang penderan ulun? Maka ulun bepander dalam hati, kenapa pian dangar? Nenek dalam hati napang, muntung nyawa kerimut-kerimut sing nyarikan. Ngarannya urang tuha, Becoret-coret, becoret-coret tulisan lah. Handak jua bapander dalam hati, tapi muntung taumpat jua basuara. Kadakah hamuk si nenek, pas tu bahimat nenek mandapuk balakang kakek, pasrah sudah kakek nih. Ampun, ampun. Kada rami pina rasanya nih, kada lucu nih kawan ai nah. Aduh. Ampun, ampun jar. Tinjak nenek pulang gugur mulai atap, ujar nenek. Bantas situ masuk ke rumahku. Sasahi pakai parang, nangis bawa, nangis banar kai minta maaf. Habis sudah kisahnya. Heh, kada nyambung kalo leh pinanya kisahnya ini lah. Asalnya romantis jadi anarkis, ambil sisi baiknya ja gin lah. Tamat. Tamat. Gak ada yang ngerti kan? Ambil sisi baiknya, kata penulis. Kita bisa ambil pedoman, penulis ini jomblo. Dia gak pernah merasakan cinta. Sedih. Intinya kisah ini saya cuma di-request saja, jadi mohon maaf bila tidak lucu. Intinya yang menulis ini jomblo dan gak lucu ya. Kayaknya gak lucu cerita ini, jadi tahun depan dia akan nulis lagi setelah dia tidak jomblo lagi. Oke, saya Muhammad Sauki 95. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.